Bini parani kwtal helper no chwng mani ya. Chini parani ni yasa chwng rwna tala khulok ya. March talni salmarini salo Bagirhat ADC amchaini Bir Kumar 3 number kamini lukurok tala kotorma khasi rwlaikha Ognawadi rwngnokno. Borokni sanmung wngkha kwcham helper no se nango, kwtal helper no nangya hwnwi salaikha. Haini bagwi tala kotorma khasi rwlaikha o amchaini lukurok. Nai naidi chini mangpili o borokni sanmung tamo swrai swrai khe. Bureau Report, North East Tripura. Bini parani kwtal helper no chwng mani ya. Chini parani ni yasa chwng rwna tala khulok ya. Chini parani kwtal ni yasa. Acha, bukhuk, nwng je ano je tabuk ringkhomani, nini somosa tamo sai khna rwdi ano. Bir Kumar Center ni ama khichiri songwi rwgo. Hingke? Hingke tabuk khe hingke bo thwi thangkha haya kwlaiwi. Haya kwlai bo sono thwi thangla? 23 ni. 2023 o. Hingke nwmani poribote tabuk e Bir Kumar parani Anganwadi center o sobo tabuk khichuri song tongo? Tabuk to songya kho orogo. Hingke bwthwi bai hingke ang hingke bwthwi asini se 3-4 bosor ang songwi tongo khichiri. Mane nwng already 3-4 bosor kakha na? Hingke tabuk khe tamo wngkha, e center ni poristiti tamo wngkha tabuk? CDPO office orogo interview wngkha khichiri songnani bagwi. Hingke ang bo rwkha hingke orogo. Hingke bwsajwk hingke. Nwng interview rwjak? Tikijak de? Hingke tabuk hingke si siliya hingke bo hingke buini parani de mangwi thangkha, buini parani de mangwi thangkha, wngwi thangkha. Je CDPO rok wngko sarok mani se hingke. Obo se buini parani se mang thangkha pho. Hingke nwng tabuk e center je song tongmani, hingke tabuk made ma songna ma songya? Ma songya. Koi din kakha nwng ma songya? Ang iro ma songya wngmani hingke 2-3 mas wngkha. 2-3 mas hingke nini poribote tabuk e center o sobo song tong? Keo ma songya. Keo ma songya, hingke tabuk khe keo ma songya khe tabuk sobo phaikha songnani? Tala, tala. Phaimani se hingke oro buini parani borok se phaiyo oro songnani. Bo ki CDPO office o hoite chakri mai phaikha? Bini mung khai? Bini bumung bo Rani, ani bumung bo Rani. Oh, nini bumung Rani. Hingke nwng tabuk tma nai? Obo hingke ang se songmani hingke rogo hingke 2-3 bosor aswk so ang kosto khai songwi tongo, ang sori chaya. Obo no ang se mangnani daito. Nini bumung? Sosirani. Sosirani Tripura na? Oh, nwng ei center o 3 bosor jabot kosto khaiye? 3-4 bosor tete ang songwi tongo. 3-4 bosor jabot kosto khaiye khichuri song tongo na? Acha, bukhuk, nwng bono sini sini? Siniyo, mane bo khe ani hai chwng takhuk bukhuk no kwlaiyo, bo ani chalani hoite khe ani aboini bwsajwk se hingke Bir Kumar para go bo aswk kosto khaiye 2004 ni hoite khaiye bo ma khichuri songwi tongkha, hingke bo ma khichuri song tong mane pore go hingke bo ma teso haya kwlai thangkha, thwi thangkha, hingke thwi thangkha bo bumani poriborton khaiye bo khichuri songna naiyo, hingke bo ma thwi thangmani pore khe bini bo kisa odrista chaliya, hingke bo sori hamya thani bagwi bo phaiye koi mas ba songmaya wngwi tongkhna tokhe, aro interview kwtal nalai laikha, interview kwtal nalaiwi tabuk khe o buini parani se mang tong siyo chini Bir Kumar para lai, kono aro khichuri songna bini khaiye kisi kwrwi kha. Hingke nok tabuk tma nai, chwng tabuk chwng buini parani no naiya, chwng bono bumani poriborton bono narwknani naiyo chwng. Chini parani no Bir Kumar parani, Bir Kumar no chwng narwkna naiyo, chwng oino parani no chwng naiya. Acha, bukhuk, nini bumung? Ani bumung Budirung Tripura. Acha. Abo chwng tabuk i Anganwadi school no chwng tabuk jokhon chwng bono tala rwkha, chwng bono khulumaya kho, sikani dorga nangkha hingke sikani bini bwsajwk tongo, bono poriborton kwcham no bono rwna naitho, dorga wngkha hingke juti sochi bono rwliya, hingke chini para go aro tongo bono rwnani naitho. Chwng Asia sara hingke chini MDC phung phaito ba MLA. MLA phung phaito, chwng aro block chairman bo chwng kunu siya, chwng jephung bo phaiye songsodon khai paiya sa, chwng i tala no khulokya, chwng i school no bondo khai tono sinai kha. Acha, ta apatot koi din nungwi tala bondo khaijak? Chwng tini ni simi no chwng tala bondo khaikha. Tini 3 tarik wngkhna, tini ni simi ni chwng bondo khaikha, tini simi chwng juti muno phaiye songsodon khaiya sa, chwng jibono aro khulokya. Chini Bir Kumar para chwng jesa kaiphang chwng mangna nangnai. Acha, hambai bukhuk. Acha takhuk, nini bumung tamo sagadi? Ani bumung khai Rena Mohan Tripura. Hingke Rena Mohan Tripura, ei nauni parani je somosya somadhan, abo tama tabuk? Chini parani somosya somadhan karon wngkha tama. Age chwng tongo Bogiror pasapasi adha ghonta ni rasta. Oro chini Bir Kumar para. Oroni center mo. Hingke chwng oroni je khawno usui dong phaikha, irgo phaikha no. Chwng je hoito oro bo Bir Kumar, iro bo Bir Kumar. Oroni center no chwng iro twi phikha New Bogiror. Hingke ero moi dego, aipho, hoito New Bogiror Bir Kumar para phle. Hingke oro twi phikha, er moi dego kokha hingke chini helper bo kwcham, Anganwadi bo kwcham. Irono chwng porichalona khai tongkha. Hinkhe mwtwi chini aboi ayung ni bwsajwk bo osusto dore 3-4 bosor porjonto sungmaya. Hinkhe bwsajwk Sochirani bono sungwi iro porichalona khai tongo. Hinkhe jokhon buma thwi thangkha, koyek mas sungkha bo. Hinkhe er mwtwi abar ni kwtal niyok khaiya khai, ma sungliya hinyai, chwng bondo khai rwkha. Je somoyo kwtal niyok khaisa, sungri sinai, abo haiya khai sungri liya hinyai bondo khai tono ri tonmani. Hinkhe tabo center no tala rwjak? Tabo kokha hinkhe mane chwng jokhon obo porichalona wngo kagoj joma nakha CDP office o, hinkhe chwng interview rwkha chini parani tin jona. Mane obo to lekha pora kwrwi, qualify kwrwi ba, hinkhe jera lekha pora gwnang di nangno hinyai, lekha pora gwnang no rwjak. Hinkhe chwng bono naiya, chwng qualify gwnang no naiya chwng. Main khe chini purana borok, bo durgudini buma bo kwrwi, bupha bo kwrwi, bo kosto, tao suri bwchaya boni. Chwng kwchamno obo niyok khainani dorkar. Kwchamno niyok khainani dorkar. Er mane chwng Bogironi wngkha, Girasundri wngkha, na Wanasani wngkha, chwng obono chwng niyok khaimaya. Chwng obono chwng mani maya. Ang parani ekjon basindar, mane ang parani Rojani Poriboton, ang ingo Dabeng. Ang bo iro parani daityo tongo, school ni daityo tongo. Hinkhe ang bono kwchana chwng niyok khaimaya. Jokhon tini 3 tarik, 3 mas, 2025 tini tala rwkha. Obo chini ei Birkumar parani basindar siddhanto wngya sa, chwng i talano khubo khulokya, chwng i school bo nangya. Main khe chini block chairman phaina wngthok, erpore MDC phaina wngthok, erpore MLA phaina wngthok, ero phaiye chwng bai manai kok sana wngthok. Ebono chini onurodh khaiye aswkno.